Узнашта теплицам помидор уж қызар, помидор беріп атыр уж. Менің бойыммен бірдей боп қалған. Астынан қарасаң мұны помидор. Кәдімгідей тал боп сап тұр, в общем ұшына дейін сап тұр да. 2,5 гектарымын аяғы көрмейді. Помидор беріп тұр, үлкен үлкен боп. Іші бір 30 градустан астан бар ау. Ұзын ағаш музей Жамбылға кетіп тартқан жолда. Сарағаштан кеп Ермахан істеп жатыр осыны. Тал сияқты өсіп тұр ғой. Құдай қаласа жан жаққа жібереді. Түбінен бастап мен ұшына дейін помидор саптыр.